Культурӕйы рӕзтмӕ ахъазаг бавӕрӕн. Мӕздӕджы районы Виноградныйы хъӕу сарӕзтой культурӕйы галуан. Исчи зӕгъдзӕн, уый ахсджиаг нӕу, фӕлӕ йыл бӕстон куы ахъуыды кӕнай, уӕд адӕймаг иу хатдзӕгмӕ ӕрцӕуы. Культурӕйы рӕзты рахӕцӕн сты хъӕуты чысыл аивадон къордтӕ. Уӕлдайдӕр та Мӕздӕджы районы. Ам курдиатджын адӕм тынг бирӕ ис. Районы цӕрджытӕ ахӕм ног бӕстыхаймӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Сӕ бӕрӕгбонмӕ сын сӕмбӕлдысты бынӕттон администрацийы бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Галуан та арӕзт ӕрцыд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Мӕздӕджы районы абон уыд стыр бӕрӕгбон. Виноградныйы хъӕуы байгом кодтой ног культурӕйы галуан. Ӕрӕмбырд дзы сты стырӕй, чысылӕй ӕмӕ дзы адӕмӕй бацӕуӕн нал уыд. Галуан кадджын уавӕры байгом кодтой нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Гугиаты Лиана. Хицауады сӕрдар раарфӕ кодта хъӕуы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ тынг вазыгджын у, фӕсивӕды рӕзтӕн дзы хорз фадӕттӕ куы уа, уӕд. Мӕздӕджы районы ма арӕзтадон куыстытӕ цӕудзысты иннӕ къабӕзты дӕр. Ацы ног культурӕйы галуан ацы хъӕуы фӕсивӕдӕн бирӕ фадӕттӕ дӕтты. Стӕй ма ног аз ӕмӕ дарддӕр дӕр Мӕздӕджы районы конд ӕрцӕудзысты аивады галуантӕ, ахуырдзинады хъуыддӕгтӕ, ӕнӕниз хъахъхъӕндзинады тыххӕй дӕр конд ӕрцӕудзысты бирӕ скъолатӕ, больницӕтӕ. Мӕздӕджы районы сфӕлдыстадон къордтӕ равдыстой цымыдисаг концерт. Залы къахбавӕрӕн нӕ уыд, цин кодтой сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Ацы хабармӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мӕнӕ абон стыр бӕрӕгбони нӕ хъӕуы мидӕг. Нӕ хицауад, нӕ Иристони хицауад нын стыр бон скодтой, мӕнӕн ног дом культуры сарӕзтой. Кӕстӕртӕн ис кӕм ӕгъдау кӕной, кӕм кафой, кӕм цин кӕной. Мӕнӕ хъӕубӕстӕ дӕр ӕмбырд кӕндзысты. Стыр бузныг стӕм нӕ хъӕубӕстӕй. Хорз клуб сарӕзтой. Хорз рӕсугъд. Тынг хорз зал, мах цин кӕнӕм. Тынг хорз у. Галуан арӕзт ӕрцыд федералон программӕмӕ гӕсгӕ, схардз ыл кодтой 31 милуан сомы. Ис дзы 300 бадӕн бынаты. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Милдзыхты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ галуан арӕзт ӕрцыд иумӕйаг проектмӕ гӕсгӕ. Фарон ма ахӕм бӕстыхӕйттӕ байгом кодтой иннӕ районты дӕр. Абон ма нӕ гом кӕнӕм Виноградныйы хъӕуы. Уый размӕ та фарон байгом кодтам, фарон байгом кодтам Михайловскийы хъӕуы, Къостайы хъӕуы ӕмӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы, Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы. Уыдон иуылдӕр сты паддзахадон программӕ гӕсгӕ. Мадзалы хӕдзар, культурон хӕдзар дӕр 130 миллион сомы. Уыдон иуылдӕр радта Уӕрӕсейы паддзахад, культурӕйы министрад. Культурӕ ӕмӕ туризмы рӕзты паддзахадон программӕ кусдзӕн дарддӕр. Ацы аз ма нӕ республикӕйы сараздзысты дыууӕ культурӕйы галуаны Заманхъулы ӕмӕ Ӕхсӕрысӕры. Цалдӕр хъӕуы та сӕ сцалцӕг кӕндзысты. Мӕздӕджы кӕддӕр уыдысты Пушкин, Лермонтов, Толстой, Грибоедов. Ӕмӕ кӕд Пушкин в Моздок я больше не сдох, зӕгъгӕ, загъта, уӕддӕр ацы район рагӕй дӕр уыд нӕ культурӕйы артдзӕстытӕй иу. Ацы ног галуаны та ныр нӕхи Пушкинтӕ рӕздзысты. Биджелты Бертӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.